Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün oktâbrniñ 20 ve Qırım işğaliniñ 966 künü. Efirde Zaman. Qırımtatarlarnıñ evlerindeki tintüvler ep devam etmekte. Bugün saba Bağçasarayda yaşağan Enver ve Asan Serverovlar ve Enver Abduveliyevniñ evlerine polis hadimleri kelgen. Olarnı Noman Çelebicihan batalyonında iştirak etmesinde şekleyler. Qurultay Merkeziy saylav komissiya yolbaşçısı Zair Smedlâ bildirgenine köre, internette Qırım qamaçavınıñ koordinatorı Lenur İslâmov ile yapılğan fotoresimi sebep oldı. Bugün işğal olunğan Qırımda aynı zamanda bir qaç mahkeme oturışı keçmekte. Aqmescitte Ahtem Çiygoz dava işi boyunca nevbetteki mahkeme oturışı devam etmekte. O, Qırım Yuqarıda Şurası ögünde kütleviy nizamsızlıqlarnıñ teşkil etmesinde qabaatlana. Bir de Remzi Memetov, Enver Mamutov, Zevri Abseitov ve Rustem Abeltarovnıñ şikâyetleri közden keçirüvleri tayin etildi. Olar Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalanğandır. Bağçasaray rayonınıñ mahkemesinde Mustafa Mauşev işi boyunca mahkemesi devam etecek. O, Meclisniñ reis muavini İlmi Umerov evinde kütleviy tedbirde iştirak etmesinde qabaatlana. Meclis reis muavini İlmi Umerovnı ise bugün FSB sorğusına çağırğanlar. Mecburiy psihiatrik ekspertiza keçirilgen hastahaneden çıqqanından soñ işğalciler onnen iç bağlamağanlar. Hatırlatmaq kerektir ki, mayısnıñ 12-sinde Rusiye FSB hadimleri İlmi Umerovnı Bağçasarayda yaqalanğandır, oña qarşı separatizm boyunca cinaiy iş açıldı. Oktâbr ayınıñ soñuna qadar Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilüvi boyunca yol haritası. Budır Berlindeki Norman dörtlügi şeklinde keçken körüşüvlerniñ esas neticesidir. Dört devletniñ yolbaşçıları Donbass saylavlarda kefil olğan OBSYE missiyasınıñ silâlı politsiya kirsetilüvi aqqında añlaştılar. Bundan da ğayrı, Qızıl Ay teşkilâtınıñ temsilcileri işğal olunğan territoriyalarnıñ apis ve mahzda tutulğan mabüslerge maniasız kirme aqqı boyunca añlaştılar. Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko mabüsler deñiştirilmesinde israr etmektedir. Perevedeniya formatu vidnosın v format stvoreniya roboçої dorožnьої karti, de bude çitko viznaçeni dvі skladovих. Складова послідовності кроків, які ми робимо для імплементації Мінських угод, і гарантій їх виконання. Підтвердили, що ми готові розширити місію ОБСЄ у зоні відведення і пунктах зберігання важкої техніки. В зоні відводу і в пунктах хранення тяжелої техніки. Одна з цілей, яку має ця дорожна карта, це надати Україні доступ до своїх кордонів і можливість вільного пересування по всій території України. Це все визнав і президент Росії, який відіграє важливу роль в регулюванні конфлікту. Putin içün qanlı oyuncaqlar. Berlindeki körüşüvler arfesinde Norman dörtlügi narazılıq çıqışlarınen qarşıladılar. Numayış iştirakçileri arasında ukrainalı ve suriyeliler bar. Olarnıñ Rusiye prezidentine qarşı munasebeti birleştire. Olarnıñ ayaqları altında qanda bulunğan bala oyuncaqları bar. Ми зібралися тут сьогодні з вимогою припинити бомбардування дітей в Алеппо. Ми виклали понад сотню поранених плюшевих ведмедиків, щоб показати 100 дітей, які потрапили під бомбардування і померли в Алеппо протягом останніх тижнів. Ми сподіваємося, що сьогодні Ангела Меркель скаже «досить», і ми, як міжнародна спільнота, більше не можемо стояти осторонь. Ми вимагаємо, щоб Путін зупинив бомбардування і почав працювати в напрямку встановлення миру в Сирії. CNN telekanalı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti vazifesine namzet etken Demokratik fırqası temsilcisi Hillari Klinton ve Cumhuriyet fırqası temsilcisi Donald Trump arasında keçken teledebatlarğa yekün çekti. Neticede Klinton ğalebe qazandı, oña 52 fayızı qol tuttı, Trumpqa ise 39 fayızı qol tutqanı belli olğandır. Klinton Trumpnı Putinniñ marionetkası dep adlandırdı, Trump ise Rusiye prezidentini eñ aqıllı insan olaraq belgiledi. Росія займається хакерством, зламуючи американські сайти, сервери приватних осіб і інститутів. Владімір Путін хоче бачити на посаді президента США маріонетку, і Трамп готовий на це і готовий хвалити Путіна. Ще ніколи іноземний уряд не втручався так в наш виборчий процес. У нас 17 розвідомств цивільних і військових. А Трамп швидше повірить Путіну ніж нашим фахівцям. Я не знаю Путіна, ніколи з ним не зустрічався. Але якби США порозумілись з Росією, було б добре. Клінтон не любить Путіна, бо він обійшов і її, і Обаму в міжнародній політиці, і є розумніший за них обох. Meşur Mobi çalğıcısı Rusiye tarafından Qırımnıñ işğali aqqında öz izaatını bergendir. İnternetteki Kommersant mecmuasında bergen intervyüsında o rusiyelilerge Qırımnıñ işğaline maqul şeklinde baqmasını tevsiye etken. Mobi çalğıcısınıñ fikirince başqasınıñ territoriyasını zapt etkeni sebebinden halqara seviyede imicniñ coyması, dollarnıñ artması Rusiyede bergi ödegenlerniñ yatırımları içün bir fenalıqtır. Bir ay evelsi Mobi öz klipinde Ukraina mevzusına ait olğan Pripyat ve Yuqarı Radadaki deputatlarnıñ çarpışmasını köstergendi. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.